Dalaba Estate mu estate kutoo le ti, meŋ ye a loŋ ko Taflaya Low. I ye buŋ loo, buŋ doolu bi jee wolu, hani 12 years old, niŋ a ye book la kurupoo ɲori, a si a joloŋ. You understand? Buŋ doolu bi jee de, Nigerianolu le loŋ, n si a fo 90% of the houses, Nigerianolu loŋ. Very few Gambians, wolu le buŋ loo moo doolu le janto. Nte daa be wolu le kono. You understand? Ite wo loŋ ɲaa le ko Nigerianolu le a loo? Wolu, niŋ i taata Taf City bii, i be Abuja le ko. Of course, wolu le siyaata jee to. Gambian contractor meŋ bi jee, i maŋ siyaa. I la dookuwo be ɲaadii le? Naa be fat fat dookuwo le, because dimo ye buŋo loo, dimo ye kodoo soto. So i la dookuwo maŋ beteyaa, i la ceiling doo bi jee, lampoo bi jee, niŋ i ye a ke santo, niŋ i ye lampoo faliŋ siiɲaa fula saba, a ka commencer le ka crack. You understand? But most important, wo bee maŋ ke problemoo ti, because wo i maarii si a faliŋ noo faŋ niŋ i lafita. You understand? Bari a ye laahidoo meŋ fo, security, gated community. You understand? Buŋolu la security, siloolu. Doolu bi jee fanaŋ i taata kamoo to, niŋ i ye buudoŋ kono baa dundi, buka, niŋ i ye a press, niŋ i maarii la boholoo maŋ semboo soto, i la jiyo maŋ semboo soto, a buka taa. You understand? So is that a modern house? No. So, kabiriŋ Facebook fo YouTube n ko i ye VM. You can watch it anytime on a VM. Jiiberilaalu, once again, komi ali ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, m be Dalaba le. Komi ali ka ɲiŋ fondinkee meŋ je siiriŋ jaŋ, a fanaŋ mu concerned citizen ne ti. Bari a be naa too fo la moolu ye, aniŋ a fo moolu ye meŋ na moolu be siiriŋ jaŋ. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, VM. I too duŋ? Nte loŋ Singhateh. Singhateh. Most people know me as Singhateh, yes. Okay. Singhateh, bii n felente naata ali la maafaŋo la. I si a fo moolu ye muŋ ne mu ali la wo siidaa ti ɲiŋ tembeŋ na? N na siidaa to bii, a siyoo siyaata. Because kuu jamaa le be a kono meŋ ye a loŋ ko for people like us, n si funti ŋa a fo. Because ɲiŋ bankoo ŋa a je le a ka taa ɲaameŋ, a maŋ taa ka ɲaama. Okay. Aduŋ Taflaya Low kumoo meŋ kaŋ, wo le ye moo jamaa dundi jee, i naata ɲiŋ palaasoo saŋ. A ye laahidoo meŋ fo, a ko a be meŋ ke la. Aduŋ ɲiŋ laahidoo, a ye a bondi Gambia, a taata fo Tubaabuduu. A ye Europe bee tour le, nte faŋo bi jee le Norway, kabiriŋ a naata jee to. A bota Norway, a taata fo America. Moo jamaa ye kenoo saŋ a bulu, a ye laahidoo meŋ fo a be meŋ ke la. You understand? Moo jamaa si buŋ saŋ noo i faŋ ye dulaa doo to i ye a loo. Bari kabiriŋ laahidoo naata, jamaa bi jee, i ye kodaa saŋ, i maŋ tara stayriŋ jaŋ, i ye i la baamaalu niŋ i la faamaalu, i ye wolu naati puru i ye stay jee le, dimbaayaalu, puru i ye comfortable. I naata le ko i be estate loo la, i be gated estate loo la. Wo loŋ ko i be dulaa fence la le, because estate o, niŋ i ye a moyi estate o, wo loŋ, it's a place meŋ ye a loŋ ko at least, m maŋ a fo kodi tiyo de, bari mennu ye a loŋ ko i ye a domandiŋ soto, wolu le be stayriŋ jee to. Aduŋ ɲiŋ dulaa to, mennu maŋ a soto, wo loŋ suŋolu ti, wolu fanaŋ ka i ɲaa tiliŋ wo dulaa le to. I ko i be jee gate la, i maŋ gate ke jee to. I ko i be siloo dalaa la, i si la kuntindiŋ doo dalaa, i ko taa internet o to, i ko yitandi moolu la. Singhateh, ite personally, ite Taf je ɲaadii le, wo lemu Mustapha Njie, meŋ ye a loŋ ko ate lemu the CEO of Taf ti? Ŋa a je le ko, as any other Gambian businessman. Not everyone, but as any other. I ka meŋ fo, aniŋ i ka meŋ ke, is two different. I ka kumoo meŋ fo, aniŋ i ka kumoo meŋ ke, wolu fuloolu ti kiliŋ ti. Ɲiŋ tembe na suŋolu ye ali toora jaŋ ɲaadii le? Suŋolu ka naa le i ye a jiibee, bon, daameŋ vulnerable ta. I ka taa jee, i ye attack. Meeroo le ganaa bataata. Nte ke na WhatsApp group bi jee ne, ka i la buŋ tege, i ye i la ooroolu cika, i ye i la feŋolu cika. Musoo ye a la woni sandiroo. I la feŋ kendemaa, i la teleelu, i la TV, i la computer, feŋ meŋ ye a loŋ ko musoo, niŋ i naata, i ye i suuɲaa, musoo le ganaa vulnerable ta. People like us, niŋ i naata nte, m be ɲoo faa la le. You understand? But musoolu, niŋ i taata wo, niŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ a ka taa, i ye funti taa dookuwo la, i naata i ye a tara i la buŋ kati kooma. Is that right? A maŋ safe. Ne jo be ke la because i maŋ security ke jaŋ. Niŋ i maŋ fence loo noo jaŋ, i ye a fo moolu ko, n ko, m maŋ fence loo noo jaŋ, bari n si bundiŋ kiliŋ loo noo le jaŋ de, ŋa security ke jee, meŋ ye a loŋ ko i be ka naa night patrol, i ka i laa jee to, somandaa ye taa, a ye ke round ti. So, but meŋ fanaŋ moolu kana kamfaa, meŋ nte faŋo naata media to, nte Taf, I respect him. You know, I appreciate him because me, for success people, I see them as a mentor. Yeah. You understand? I don't hate on them. You understand? Because those are the people i si mennu follow puru i fanaŋ ye futa that level to. But a taata statement o meŋ fo, kabiriŋ suŋolu naata jaŋ ye moolu la bakaasoolu suuɲaa. A ye statement foloo meŋ bondi a daa la ka a yitandi ko he doesn't own Taf, he doesn't own Dalaba, he's just a developer. Wo le ye Dalabankoolu bee kamfaa. You understand? Ko ate tanta jaŋ de. Ate tanta jaŋ de, ate mu developer dammaa ne. Meŋ developer ti maŋ ne ka kaŋ. Developer wo le ite ye buŋo loo ite la haajoo la. I ye buŋo loo ite, i ye moolu la buŋo le sandi i ma, bari i maŋ estate o sandi i ma, because i ko i be fence o meŋ ke la jee to, i maŋ a ke jee to, estate o maŋ secure, moolu maŋ secure. Dalaba, moolu ka duŋ ne ye funti, duŋ ye funti. So saayiŋ a ka munta ite be miŋ fo kaŋ moolu ye jaŋ, suŋo la duŋo jaŋ, ate le wo saabu baŋ Fatima Sa. Ok, n si a fo a daa bi jee le. You understand? A daa bi jee, because niŋ a ye meŋ promise moo jamaa ye buŋo saŋ puru i la family ye safe. A ko a be fence o le ke jee, puru niŋ i dunta i la family ye safe, i maŋ fence o ke jee, i maŋ security ke jee to. So niŋ suŋo suŋ dunta, i fanaŋ daa bi jee le. You understand? Bari ŋa a moyi musoo doo la jee, ko security miŋ fonkata kuwolu siti la, wo mu tooɲaa le ti baŋ? Security siifaa siyaata, a depend security be naati. Security, niŋ watchman naata, miŋ ye a loŋ ko i ka kinitoolu dii a la, a ye kinitoolu domo, a ye laa, a ye siinoo, a be siinoo la le. Bari nte be security miŋ, m be a loŋ ko they are trained securities. I niŋ i la uniform-o, m maŋ a fo any security de. Watchman niŋ security is different. I ye naati, i ye station-o loo jaŋ, jaŋ mu sila baati, i ye station-o loo jaŋ, moo saba naani ka naa duties la. Fula ka tambi once in a while, ka taa estate-o bee patrol, ɲiŋ estate-o maŋ wara baake. I taa patrol, fula doo taa patrol. This is what you do every hour, i ye a change. Ɲiŋ ka ke tubaaboo duŋ, niŋ i be dookuwo la as a security. Ali be dookuwo ke at a given place, miŋ ye a loŋ ko ali ka ke round, ɲiŋ doo taata round, a ye jiibee, ɲiŋ doo taata naa relax, ɲiŋ doo fanaŋ town. I ye a ko ɲaa, niŋ i maŋ fence-o ke noo moolu ye fo de, miŋ taa fo waati miŋ i be fence-o fiili la. Bari ite pareta ka taa moolu ye ka a fo i ye daa tiji jee to. So nte lafita, bari meŋ ŋa naa kaŋ fo wo le, niŋ i ye moo suuɲaa, i la estate, daa meŋ, a maŋ ke i ye a ke banta la, i la estate kono. As a professional and then as a business mogul like Taf, i ɲanta ka meŋ foloo fo, i ye empathy soto, i ye sympathy soto. I ye understand, i ye funti, i ye a fo moolu ye ko, ŋa ɲiŋ moyi le, ŋa a la pain feel le. I ye understand de? I niŋ i ye a feel ɲoo la. Bari ite ka funti ka taa social media, ka a fo moolu ye ko, you are not responsible for Dalaba, you are just a developer. Jumaa le ka wo ke? Moo siifaa jumaa le ka wo ke? So that means you are just collecting, i ye kodoo taa moolu bulu jaŋ, 3 billion. Most of people ye wo le joo jaŋ. I ko jelu? Daa, moo jamaa be jee 3 million la kodaa worth. Kodaa ɲiŋ na fanoo be ɲaadii le? Understand? Doolu i fanuta ɲoo ti le. Wo le ŋa a fo 3 billion, 2 billion. So doolu taa be jee i fanuta ɲoo ti le. Doolu taa be jee dooyaata le, depend ite la lafita size meŋ na. You understand? So i ye wo bee collect moolu bulu. I maŋ jaŋ complete, i ye bori tara Jambanjelly, i ye bori tara Taf City. So moolu be a je la ɲaadii le ko ite, you are not right, but he could have make a legacy here. What is gonna be your general message to the government, minnu ye a loŋ ko still they have the hope ko like Taf si a ke noo le? Puru i ye a loŋ doroŋ, i be kodaa saŋ na daameŋ to. You understand? Moo bee ye a loŋ ne. Meŋ keta Jaba, moo bee, jiyo le moo la kodaa saŋ. Moo bee ye a loŋ. I ye a loŋ tili kandoo kono, i be dulaa saŋ na, i buka a loŋ meŋ be jee to. Bari i ye a consider ko n na kodaa, ŋa a saŋ mintoo le, ŋa a saŋ faroo le kono ma fo, ŋa a saŋ mintoo le fo, ŋa a saŋ mintoo le. Niŋ samaa naata, buŋ si jaaɲaa, i be faroo kono, samaa be i lapi la. A be i la buŋ tiɲaa la. So let people understand, i be kodaa saŋ kaŋ daameŋ, nte si wo le fo i ye. And make sure let them know that they hold these developers accountable. Because Gambia, they are used to that. Dañuy wax, wax kese, duñ def dara. Nte, I'm a Gambian, born Gambian, but na taamoo ŋa 8 years meŋ ke tubaabuduu. Niŋ ŋa taransoo dii i la, i ko n ɲe ko i ka ɲiŋ waafi taransoo la. M be a ɲantoo soto la le, wala i be a murundi la m bala, wala m be meŋ ke la, m be wo ke la le. You understand? Aduŋ Taf, niŋ a maŋ naa jaŋ, I'm a producer, I'm a musician, I'm a singer. Every day n si single-o bondi a ye fo a ye jaŋ dadaa. Niŋ a lafita moolu ye a moyi wala, a dunta daa wo daa niŋ Instagram, Twitter, a taa daa wo daa nte be a bula la. Fo niŋ a ye n block de. But to make sure that the voice of the voiceless are heard here in Dalaba, that's what I stand for. And then m be a make sure la a possible. Because ɲiŋ bee, you know, a contribute le. Aduŋ meŋ ntelu kamfaa, meŋ kamfaa baake baake wo loŋ a la statement o, last statement a ye meŋ fo. Let him come out and apologize for that, because a responsible person like Taf, I wasn't expecting that. Nte la respect taata wo ɲaa, bee bota wo ɲaa. Niŋ a taata nuŋ fo a maŋ jaŋ daa, ŋa ɲoo understand. It's fine. But that statement that he put out that he's not the owner of Dalaba, he's a developer. He is still a developer. This place have not been developed. Let him come and complete what he started. Then, a ye a dii moo la, a ye taa, a ye a jiibee whether anyone will call him. If you see people are calling him because you haven't fulfilled what you promised. And those promise, ate le wo promise-olu dii atolu la. A video be YouTube, a video YouTube, nte faŋ, ka bo ŋa a je, when the video was going, I downloaded the video and keep it to make sure that niŋ i ye a delete, a be n bulu le. I have the video. I ye meŋ send moolu ye, ka a fo this is how Dalaba is gonna look like on 4D. I have the video. Moo bee, mennu ye kodaa saŋ jaŋ, they were all moved with that. So niŋ i maŋ naa fulfill, i niŋ moolu ye kacaa. But ka taa ka a yitandi ko ite mu kodi tiyoo le ti. Me, I don't take that. As long as i buka dépense soto, i buka n domoyi, niŋ a diyaata fo i ka duniyaa bee la kuti, I don't have your time. Niŋ i ka n balundi, I can take. You understand? But if you don't give me anything, instead, we are the people making him a millionaire or a billionaire because ɲiŋ mennu be jaŋ, wolu le ye kodoo dii a la. You understand? Everyone added a plus, not minus. So these are the people we should respect, you know? Keebaa le be jaŋ, a be a maafulaa faŋ doo be seeriŋ jaŋ ne. You know, moo bee be seeriŋ, meeroo doo be jee buka sii noo. I faŋ ye a moyi le before. So niŋ siifaa keta, you come and show empathy and show sympathy and talk to them. Ka a fo, mas, tene, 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 see what you can do. Bari i taa ka a fo ko you don't own Dalaba. You are just developer. That's the statement that makes me mad. All right, thank you so much. Ntolu le ye wo moyi ɲoo la, and I hope the message is clear from Singhateh. Ate mu artist le ti, anduŋ a fo, a ko niŋ a tara Mustapha Njie, the CEO of TAF, a ko niŋ a maŋ naa, a ye miŋ fo itolu ye, niŋ a maŋ wo ke doroŋ, a ko ate mu producer ti, a mu singer le ti, woto that means a be finti la le. But nonetheless fanaŋ, niŋ kumakaŋolu fota jaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa TAF ye, he is also highly welcome because The news belongs to everybody. Your side of the story, a be kumaayaa la puru moolu ye wo fanaŋ moyi. And then recently, ŋa video fanaŋ je le a pop up ta on social media. Ŋa a je le, you know, i ye suŋolu doolu muta meŋ ye a loŋ ko a tarata fo moo wooro, moo seyi. Wolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i ko wooroolu bee mu Nigerianolu le ti, bari fanaŋ moolu doolu be jee le, wolu fanaŋ mu Gambianolu ti, and wolu fanaŋ mu musoolu le ti keelu be kono. And moolu fanaŋ be jaŋ estate fanaŋ to, mennu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ jaŋ, wolu fanaŋ ka information taa ka a dii wo moolu fanaŋ na. Ŋa a mira yaamaroo nana dii la wolu fanaŋ na, puru itolu meŋ ye a loŋ ko i be stayriŋ jaŋ, i si i hakkiloo tu baake. Bari bii i ye doo la feŋo suuɲaa, suŋo duŋ ate maŋ teeri soto. Niŋ a suuɲaa ɲiŋ dooɲaa, i la neeboyaa, i maŋ sympathy soto a ye, sooma a kana muru ite faŋo le kaŋ. Woto n si n hakkiloo tu wo fannaa ɲiŋ to baake. Woto niŋ a tara kuma wo kuma fota jaŋ, a maŋ diyaa Taf ye, m be a buloo seyi la, bari a si a loŋ ko ɲiŋ mu n na dookuwo le ti, ka kibaaroo fintindi. Bari kibaaroo miŋ kumaata doroŋ, a bee buka ke negative ti, bari miŋ mu tooɲaa ti a kono, wo ka ke hakkilimaalu faŋo taa le ti. Ntolu ka factsolu, n ka wolu le put together ŋa a dii ali la, atolu ye tooɲaa jiibee wo kono. VM International, duniyaa bee ali a lamoyi, ali ye a follow from Facebook to YouTube. Always like, comment, subscribe, and turn the notification bell only on YouTube. Don't forget to like our Facebook page, VM International. VM International, yeah.